Anytime kam ka a kana a kɔsi It's all about Kanita movie premiere. Din premiere la 8th of this month. N yɛrila Apex movie. Paɣa n yɛ soli ti suhuri anywhere a ni ku be luɣili kam ti suhirami ticket maa beni kɔhira a ni bɔri ni a dami dindali mi a ni tooi lahi kana nimaani dindali maa n ti nya ticket maa n da. It's 40 cedis. Paɣa n yɛ soli ti suhuri Kanita movie premiere. A ni yuli li ka so n-yɛn yɛli a ni film maa chaŋya. Eh, kama n zo ni pun yeebu a yi daa bɔri nyaɣisim ni lari ni hankali pariga shɛli daa kanami ti tabi sɔŋ ka a ni ta ka ti nyɛ din daa yɛn chaŋ shɛm tikiti maa niŋ available m-be luɣili kam so ti suhiriya mi ban be luɣili kam A ni be luɣili kam ka wumdi ka a ni ta, di daa ti naan kana ti tabi sɔŋ ka ti niŋ ka a ni ta premiere maa ka daa chaŋ viɛnyɛla. Ti bɔri i tabi sɔŋ pam especially ban be outsiders. Ti suhiriya mi yi daa yina ti tabi sɔŋ if a guest yi daa yina tabi sɔŋ ka ti niŋ ka a ni ta premiere. Bɛ zamba. Ba kul zaŋmi chinchina ni a yina ti boma ni bee ka m mini a chɛ taba.